Agriculture ha Jean-Reg ganin 'oa met me a gomz deoc'h eus salon Agriculture ivez, se 'm eus d'habitude da gomz kwa. Ya me 'oa bet voyaj en noz salon Agriculture hag ya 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 ha ya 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 met ma vamm-gaer 'na c'hoant da welet ma wreg 'vont da salon Agriculture 'oa ket bet Pariz Jean c'hoazh hag Feiz ac'hanon anezhi 'font maez d'un tamm bihan deus maez maez eo e choaz dimet kwa. Ha fe oa desidet e oan salon agriculture hag un dev salon agriculture an dev all salon des arts ménagers emañ da goulz-se hola hola ya pep hini daou devezh kwa nozvezh 'ba Pariz kwa. Ha fe 'oa komer un tren 'ba Gwengamp hag fe abred eus beure ha n'on komer tren eus beure chom eus komer un journal oh pa 'ma gwelet journal oh ma Doue Général de Gaulle tout bajenn gantañ l'attentat du petit Clamart mais n'on ket ket soñj hañ se doa komz dija met hola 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 bez zo bremañ e vez bop tamm traoù met da c'houzout e vije problem traoù ivez kwa hola hola bez Oa noazh da c'houlz-se fe hesañ likidiñ anezhañ ma vije bet moaien kwa. Ha nin da Bariz kwa. Ha ya Pariz fe lak ma wreg n'holle ket n'holle ket mont 'ba ar souterrain ya 'ba metro hag 'benn fin 'namp lakaet hon balijennoù 'ba 'ba Koñsilh Hag aet eo gant gant taksi da salv agrikultur, oh salv agrikultur, ah da goudre salv agrikultur, oh mat eo, pa vez ket bet chom aze, bern kement c'hoazh loen ebet tout, saout ha saourlezed ha limousin deus kement sekt ha tout eus Frañs, hag kezeg kement c'hoazh ha tout, hag mor eo du eo wenn eo eo vrizhet ya, hag gwin eus kement-se a zo bennak tañvaat gwin hag fromaj hag bern pep hini e pep rejin pe gwell ma c'hall ivez mat da werzhañ kwa evel-just ur publicité. Fe a eo an abardaez kwa fenimp fe ale dav kemer un taksi da davetan da Bariz kwa. Kemer un taksi din ha bon ret tremen evit Montparnasse rak komz an balijennoù. Ha ni pelec'h kaset bemp Roma me n'eus c'hoant dezhañ da welet an Tour Eiffel da welet l'Arc de Triomphe ha tout ha pe oa kaset 'ba sac'h eo hotel bras oh mat eo kreiz e Tour Eiffel ha l'Arc de Triomphe oh po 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 Oh ya, pa emañ eno avat hein, oh mat eo 'ba gant balijennoù eno 'ba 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 an otel bras-se, sell en druz eo int kwa, n'emañ ket n'emañ ket kravatenoù ganimp kwa, aze pa neb a sav ar rupture, marteze e oa tamm c'hwezh ganin ya ma met holl ha fin ar re neuze ma gamm anezhi hein, nozvezh. Bon, ma ma met vamm-gaer 'oa paeañ evel-se me 'roin ar paeañ anezhañ amañ jeu ha 'neomp kaset da oa kaset balijennoù din da 'oa ket ret da dougen hola non se kont gant aotroned hañ oh mat eno 'oa luks traoù y compris traoù kouerv partout oh ma Doue ha marbr da traoù oh ma eo ar glan ar glan Oh, amañ zo traoù spontus war kêr ha traoù. N'emaomp ket ket d'habitude an traoù-se kwa. Dimp goût ret ma c'hampagn e gwechall a vije vije hent da vont zo jein d'ur pezh d'ober kwa. Amañ eo daoust kwa. Amañ vrav eo reiñ ha me a zo kwa. Bon hag fenner goût eo met peogwir oa met kêr da debriñ Petit breton eno oa met da debriñ gronn hein kwa, un tamm tro 'ba fe oa amzer 'ba Pariz. Ha goude ah retorn goût ket 'benn tev ar goullo ganimp 'benn peder eur c'hoazh ur sell da da sevel oh 'benn eizh eur kwa. Pe me vo deset o lenn deoc'h 'ba ho kambr kwa. Ah je bon se 'oa desidet kwa. Tok tok da eizh eur deus beure ho pezh ur gwell noz neuze dont dre deoc'h an eo diwezhañ hag dezho war-lerc'h neuze fe eizh eus beure tok tok kwa oh ma Doue 'oa deset hom lenn dimp 'ba chario da oh bez 'oa traoù spontus bez 'oa uoù bez 'oa charkutiri bez 'oa kafe bez 'oa laezh ha bern traoù. Oh ma Doue! Ha me 'vez Met n'aefomp ket da chom da debriñ tout an traoù-se. Ha me 'lâr dezhi pediñ amañ, debr a vo ha. Ah ya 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 ha fe ha goude goude fe 'oa kloz an traoù ha tout met me 'deus beure evel-se pa vezañ pa vez debret ma lein pervur oc'h oan oc'h Kreiz-tout a deu c'hoant dezhañ, c'hoant kac'hat. Ha me 'wel aze, ma 'meus ra n'eo ket hon se amañ 'veit, ken propet traoù amañ. Oh ma Doue ! Neuze ma soñj, penaos e koulz din tapout journal amañ ha oh ma pa 'ma gwelet Jeneral de Gaulle ma lâro, añfin emaon oblijet d'ober amañ. Ha me 'lâr dezhañ neuze. Paris martyrisé, Paris humilié, Paris outragé et enfin Rémy libéré. Hag oh n'eo ket fin, n'on ket a ran c'hoazh. Ha se lâret din goude tapet an balijennoù gant traoù neuze ha me 'ma bet ur bakadenn gant tout stal-se kwa ha lakaet dindan ma gaz a lâr kwa ha nin traoù ha me 'roe reiñ reiñ rentiñ un alvrio da gambr ha me me dezhe pelloc'h gambr kwa hag aet Pe hastet buan mont maez kwa. Met goût a rit paotr an taksi o zere'h evit tout lamp anezhi war ar boued egile kwa. Ha n'emaon ket aet maez ha pelec'h ar sell da mont ha pelec'h pelec'h em kaseoc'h pelec'h an orin diouzhtu salon les aménagers met ya ya met n'emañ ket bet amañ me 'oa chom stek hemañ an oto bennak evel ma bakan ha se lâret me 'ba an oto vo paket monsieur non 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 Ha ni 'vont da salv des aménagers na 'ma ket tapet débarrasset eus ma bakan. Aet eo salv des aménagers, Jean ma n'on aet gant an dahez an oto bennak. Met ma doe peogwir bet l'attente du petit Clamart, eno 'ba salv des aménagers e oa CRS partout. Ha goût a rin-me deus Bretagne emañ FLB ha tout stal-se da vose, ha ma renk ret An da kas 'dan n'eo ket toull-nor salv ha oblijet on gant ma bakan ma salv ez amenajet. Oh mat, me 'lar emañ er fin ha tout stal ha fin an dro ma re intéressant an tele couleur ya ya congélateur ivez tout kwa ya ya bon frigidaire bras hag oh ben traoù spontus kwa traoù modern kwa dre-se eo kwa. Ha evit goût on aet e-kichen ur stal eno oa 20 pe 30 tud dro da d'unan ha hennezh zo oa machinoù da bouezañ elektronik ha ni oa habituet da c'hoût-se gant gant hent vara bon bouezus à peu près ha pa prenañ vreud ha traoù 'vije pouezet aze. Ha fet hen ar machin elektronik oh 'vez ket Just bouez met gramm prez Ha pa na welan oamp hag ma kan Monsieur, donnez-moi votre paquet là. Ah non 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 ha tout deut a fait bel film ha n'eo ket lom bakan ha war pouez a bakan 999 grammes. Neuze là, vous voyez, ce monsieur-là, il a été volé, là. Un steak en bakan gant tout dud, labeier tout dud. Ha eno nav pe dek da krog ba ma golier eno, a ro bourr din, be ma toullio taolio dorn eno. Ha me on sur da ma eo da Bariz hañ. Ma n'oc'h ket kat d'an daolioù e walc'h deoc'h chom ger.